Tam sim no me nyuam Hmoob na, me nyuam Hmoob thiab me nyuam Nplog sib ntaus na. Tam sim no na, sib ntaus na, ob no sib phim na. Tam sim no ob tug no sib phim na. Ob tug me nyuam Hmoob no sib ntaus na, sib ntaus na lom zem tiag tiag li na. Xav me, xav me. Xub au thev as xub. Npab ntawv, npab ntawv, npab ntawv. Ti thev as, ti thev as. Ob tug no na, ob tug no na, me nyuam Nplog na, me nyuam Nplog thiab me nyuam Hmoob na, sib ntaus na. Me nyuam Hmoob Luam Phab Npas na. Ob tug phooj ywg ob tug nram no na. Xub he the as xub. Cov no sib ntaus tiag tiag na, cov no na. Au, ti the na. Tam sim no sib ntaus tiag tiag na. Me nyuam Hmoob thiab me nyuam Nplog na, me nyuam Hmoob yog tus sawv saud na, me nyuam Nplog yog tus vau hauv na. Me nyuam Nplog yog tus vau hauv na. Me nyuam Nplog na. Ua cas tuaj sib ntaus puag pem roob no thiab? Cov me nyuam Hmoob no na thiab me nyuam Nplog na. Xyov vim ua cas neb ho mus sib ntaus los no kwv ntxawg? Twb yog yam li peb nws saib tsis taus peb cov Hmoob na yom, ces peb mus kawm ntawv ua ke tid los yeej muaj teeb meem tas li ces muaj teeb meem peb cov Hmoob ces thiaj nab tuaj sib ntaus pem roob no xwb. Tuaj tsawg leej, nej tuaj tsawg leej tuaj sib ntaus pem no na? Nej ob leeg ntaus nrog Nplog ob leeg thiab xwb los? Tab sis mas tsis pub sib pab li puas yog? Ces neb diav tau diav puas yog? Xav li cas thiaj ntaus nrog lawv na zoo no na? Puas xav tias lawv zaum lawv phim nrog yus rov qab ntaus ntxiv? Tsis tau ntshai li yom? Li ntawd na. Li ntawd tab sis mas yuav ntaus qhov twg no ces yuav tsum coj phooj ywg mus kom coob thiab es txhob coj li ntawd na. Thiaj li tsis tau ntshai rau qhov tias nws muaj khuam xiaj na yom, peb sib ntaus no na yom. Rau tej thaum lawv muaj a vub tej ntawd ces yuav raug yus sab me ntsis. Li ntawd na ces lam nrog koj tham me ntsis li ntawd xwb yom. Yuav mus nrog ob niag Nplog tham seb seb yog cas lawv ho xav ntaus peb cov Hmoob ua luaj thiab. Li ntawd na. Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no na peb tuaj mus saib cov niag kav tom Nplog thiab cov niag kav tom Hmoob ruam sib ntaus na. Xyov li tias nws kawm ntawv nws ces los sib ntaus pig pig pooj pooj taug tej niag kev no li na. Neb ntsia tam sim no tseem los noo ntws ua tom no, niag thaub puag tom no tseem tuav ib niag qws ntev kawg na, niag puag thaub puag tom no, niag thaub Hmoob na poj tom ub tom no na. Los nyob pawg lug lug no na. No mas xyov yog lawv xav lawv li cas li na. Niaj hnub nav tuaj mus sib ntaus saum roob, nav sib ntaus puag tim tej kev tsheb tej xwb. Tsis tau li na. Hmoob thiab Nplog, me nyuam Hmoob thiab me nyuam Nplog na cov no na. Ob niag yog kav tom Nplog na, ob niag nrov Hmoob na.